kanjani? Kwenzeke na Intandokazi ima, ngangena emlonyeni. Intandokazi le yakho okutheni mayifundiswa bona xa itshayela xa ugqitha umuntu iyama nomshayelo umuntu agqithe. Kaloku into endaba. Uthenza ukuthela ima, uthenza ukuthela ngekukumba. Uthenza ukuthela ngekukumba. Hayi ngiyamxolisela mntanami, ngiyamxolisela noba akakubonanga imistake. Hayibo. Into le ndiyibona ngamehlo. Ubona ngamehlo okanye ndim? Kwenza ngantoni na? Ubonani? Yintoni lena mama? Eyiphi? Sondela. Ntoni nabawo? Intoni? What is this? Oh. Hayi ngomhlobo. Mama, ndivuka ekuseni. Ndiyophangela. Ndinithengele ukutya. Ndinithengele ifurniture. Le coffee table nayithenge 15,000. Esofa lathenge 35,000. Kodwa jonga uba sinjani. Nihlala apha endlini imini yonke nirhofuza ukudla endlini kumntana coffee table yami injena mama. Kaloku mntam ndivuke ndaye egadini. Ndiyolima egadini uba nitye. Mama, if ngoku ndifike neetshomi zam apha endlini kunjena bese i-reputation yam mama ibizawuba phi? Ilipite intoni? Nkosi yam. Noxolo. Mama. Ngena sana lam, ngena mntanam, ngena. Awenzela udade wenu kaloku udiniwe, kunenzela into eselwayo. Hayi sana. Thwala ityala umntu. Ndiya kulomisi hayi ndiyanizama ndiniphucule niphuculeki ndithengele ifurniture kulana kutsho but hayi aniphuculeki hayi ungamkhupha umshoza ezilalini but indaba soze ndiphume kumshoza sana umntu umkhuphe kongqaphantsi but soze baphume kuyo ngqaphantsi. Are you serious? Ngantoni? Sangithe ngokuwela eglasi injani kanjani? Fine nethi ungandini but injani kanjani? Jonga apha ke sisi. Thatha eliquid ngathi I think izikhona ekhabhathi into ezithengile uhlambe iglasi uyirinse and make sure that uyayirinsa iglasi then unigalele ithi nikanyosela ngamanyala njena ningamaxeleko lahle imongo yemihlathi amaxeleko you sis andinazi manentheza awunandeko jonga apha ke sis udla imali yami and vanthi unxiba imali yami and vanthi Sana sana. Imali yakho lena kaloku. Kusemzini tata apha. Vele zisatsho ngoku. Kutheni ungaphumi imali yakho? Uphihla nendlu wambani athi incedeni bantabami kanti uthetha ngomfi. Kanti uthetha ngomfi. Incedeni. Kutheni ngaphumi lezinto zakhe because unemali zonke kaloku uhambe uhlala apho ungazubakho dust ungazubakho ntoni kusekhaya kaloku apha nam hayibo uba namali ngozadelelwa nguwe ngathi azilibali umncinci wena ngathi azilibali kwanele bantabami kwanele undixelela ngoyise uphi uyise ngoku uyabona ngoku kuzokwanela ndikuzale undiphathe kanje take a chill pill jongani apha ne mamelani it's fine ngizohamba ne it's fine ngizohamba nalaba kumtshayo mamela it's fine ngizohamba ne yabona mna ndingahlala napha mfethu uhlala khona ngizophuma nisena namakhohle sizosibona siyabulela nokungakuhambi thank you yini ba uhlala kabuhlungu benzithi ndiyanizama ndiyaniphucula but ayaniphuculeki ndifuna ukuphuma kongephansi salani hayi nomsi hayi uyabulela ngokuhamba kwakho mntana hayibo mama yini hayibo baza basilibala umuntu basimdala hayi ndiyayoyika imfundo uba inje hayi akho nto yamfundo usile lo mntwana akho bantu abantwana apha emizini umbona umntaka abantu pha ufundile ufike ehleli nabazali bakhe uhlekwa kumnandi apha ebumelwaneni kutheni thina sahlala kabuhlungu kangaka unoxolo ekhaya wethu kutheni sahlala kabuhlungu kangaka yo awuthetha into enje kaloku noba awuthetha into enje ingathi angahamba nyani noba silale ngepapa mama asoze silale ngepapa mntama nantsi iveje egadini ndiyalima
ndizose ndiyochopha esitendini edolophini ndithengise sisoze silale izo ntoni mama yeva kwenzeka ntoni nawo hayibo mama yiza kwenzeka yini nango mama yini imoto